Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Olive at taga Ilocos Sur, ngam iti agdama, ket adda ijay Malaysia. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti pamilya Castro ken Mendoza, nang runa dagiti kakabsat ko adama ng Liza, Kathy, Jojo ken Jomel Tipura Tarlac from Jerome Mendoza. Shout out kada Josephine Jose, Emelda Velasquez ken Virgilio Salem. Ni Joan Mewag, Tere Pitena ken Ana Kelisa from Carolina Villanueva, Manangan, iti Doha, Qatar. Makablaawan ni Manong Comarcial ken Ipag Lorna Santos ken anak da Beverly Faith di Talagasit, San Quintin, Pangasinan from Gina Santos, the Kingdom of Saudi Arabia. Shout out kada Riza Borillo, Norberto Bangsoy, Flori Medina ken Chelaija Abad. Happy birthday to my mother Vilma Parafina iti Castañeda, Nueva Vizcaya from Lavleya, Mendoza. Uncle Angel Simon dita California from Jeffrey and family. Gante and Sabiano family ni Mama ken Papak ani Ruben from Ruben Sabiano. Shout out kani Jubilin Ofilas. Makablaawan ti Manuel Torrida ken Contreras family kan amin aka-work ko dito'y Tiplex from Jerome Mendoza. Makablaawan ni Inang Aurora Batin ti San Juan Turod Pilar Abra kan Kabais family ti Pangasinan from Barbara Kabais.
Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Olive. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Sapay la kuma, taagnanayon anasalon at kayo, tapno agtultuloy met amay paayanda kami iti liwliwa, babaan iti programa yo. Kastamot tan akayat ko ayabrasa, tinabara akablaaw ko iti amin, anaayat amang tartarabay iti programa yo. Ilingad naklangan itinagan nga Olive, agtawanak itan iti 28. May saak a single parent. Iti agdama, adaak dito'y Malaysia. Ngam napasamak ti pakasaritaak, akayat ko nga ibinglay, idi adaak pa'y di tapagilyan tayo a Pilipinas. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Nga ikan anak ko, agyaman nak iti Diyos. Nanang, Babae ti anak mo, nagpintas a maladaga. agyamanak, nanang. Kunak, no itaray da ka ita iti ospital, tamarigatan ka nga aganak. Daing baglaangan talalaing ni nanaing ga mamaltot anang panaken ka. Apay nga minaya, adi mo kayat tinaganak iti ospital, anak ko. Diyak kayat, nanang. Diyak kayat nga ado ti makamo nagpas ngayak abalasang. Anya ko matipagbainam. Saan laeng asika ti nakapasamakan ti kastoy, anak ko. Uray pa'y, nanang. Diyak kayat apagpiestaan dati panaganak ko abalasang. Bayam no anya ti sawan dagiti tao maipapanken ka. Tinapatag, inaramid mo ti rumbang. Impas nga imo ti anak mo. Nanang, saan mo a pinagpanunutan iti maditi sikog mo, anak ko? Kat gapo iti dayta, ipampanakkel da ka. Uray no maisa ka abalasang nga ina. Tinapatag ita, taripatwan ken ipatag mo ti anak mo. Kumusta dyan anak tabakay? Nasaya at matlakay. Naipaglaang tadapay lamaayaban amambaltot iti baryo tayo. Dimot ngamin kayat ni Olive tinaganak iti ospital. Amumlatan at makagapo bakit? Mabain lakit de gapo itinapasamak kan kuana. Agpaiso da ita. Talaga kabain na ti panagpas ngay na abalasang. Iti pagyamanan talaan ngayon. Saan ang nakapanunot iti dakas kontra iti sikugna? Ay, no paimot ngamin na napasamak kan kuana ti kasjay. Ti amuta agad-adal iti ili, ngam sabali mo't gayam tinasumok na. Sapay awan kwenta na ti lalaki ang nakasikug kan kuana. Dahil tamot ti babalawag kita anak ta. Sapay nasaririt nga obeng. No apay mo ta nagpaalilaw iti lalaki abulili kong agasam at damagayang pamilya di awanan bain. Ngarud dila na asyanon iti anak ta. Nalabit anaalan na ti anak ta kada kita agkakasamit abalikas na. So anain lamutan ni Olive kan kuana. Anya pa'y ngarud nga iti maaramidan ta. Suportaran talatanan ni Olive. Tulungan ta, tapno mapadakkel na itinasaya at ti anak na. Uwan bakit? Saan ta sardaya na bagbagaan ni Olive? Patsyak,
Nagnakamot siguron, gapo iti napasamak ken kuana. Oleb anak, addan anak mo. Agnakam kamot siguro itan ta addan anak mo. Pakawanan daktatang. Basol ko. Nagtalag kakadagos iti dayja lalaki. Diyak mo't amo nga dagaya man asawa na. Awanan ti maramidan tayo. Oray idarum tayo awan tumutlat serbina. Tinasayat nga ramidom ita. Ay wanam ana imbag ta anak mo. Ipariknam ken kuana nga oray awan amana. Adda ka amang ipatpatag ken kuana. Di kagdanag tada kami ken ninanang mo at tumulong ken ka. Tapno maipaayam iti nasaya ta masakbayan ti anak mo. Agyaman tatang. Pasensya kayon. Tasaan anatungpal ti arapaapyo para kanyak. Ay, Ngam ikarik. Aramidak ti amin. Tapno mapasaya at ko ti biyag mi nga agina. rumbang laeng anak ko. Awan tinamnamaem ang mga ramid iti kasta no saan asikamot laeng. Angum kas itinakon-akon. Di ka agdanag, tatulungan da ka aginggat kabailan may. Napatag ka kada kami. Karamanan ti apo ko may siyempre. Naimbaglaangan, takas kada kayo tinagbalin anagadlak ko. No sa bali lang ata, jak amon noon niya ti pagbanagak. Mamati akasana kas tatibiyag akinalikagumam anak ko. Agum dimtengken kaday taapan nubawk. Isungay pakitam ngarut akabailam asarang tenday ta anapasamak ken ka. Anya jay ko na mga ibagam anak ko. Ada ko madawatak kada kayo nanang. No mabalin, palubusan dak ko mga agtrabaho. Sigurado ka iti dayta a desisyon mo, Olive. Di mo kayat nga ituloy iti panagadal mo. Saan pa nga itananang? Kayat ko pa iti manggad para iti pagkasapulan ni baby. Kan tapno makatulong akmat kada kayo, uray kaskasano. Sa bagay, mayat dayta na panunot mo anak ko. Isuna laeng tamasaya nga anak iti panawen nga aglabas. Asan mo ama ituloy iti panagadal mo. Diyak kaya tagbalin apadagsan kada kayo nanang. Nang runa katadan anak ko arumbang nga isaganaak iti masakbayan na. Mababay na kiti napasamak kanyak. Olive, Ngam ano sa inyo kumatari patuan ti anak ko. Kabayatan nga agtrab-trabaho ak nanang. iwad anak ko. Di mo pagdanagan ti apukok. Siyak ti makaamukan kwa na. Agam, kayat kalaang apalagipan, Olive. Aganad ka kumaitan. Agbalin ko maaleksyon ti napasamakan ka iti kalabas. Panunutom nga da anak mo, amang namnamakan ka. Manang Emmy, ididamo, nakapanunot akmet iti dakas iti anak ko.
Ngam nalaos ti panagyaman ko iti Diyos, ta saan ang nagtuloy ang nakulaapan ti panunot ko, kat saan ang nakaaramid iti nadagsan a basol. Non-teaching personnel iti pagadalan mi ti ama ti anak ko. Ngamjak pulos ni namnama nga dagaya man pamilya na, gaputa di na imbagbaga ti agpayso manang. Idi imbagak kan kwa na ama si Kugak, kalaat-latan ang nag-resign iti jak amo arason, kat ditamutan ang naamwak a pamilyado gaya man. Ta idi nagdamagak kadagiti kakadwana, kinunada ang nagawidan iti probinsya ti asawa na. Naimbaglaangan tanasingpat dagiti dadakkel ko manang, kat naawat dak nga uray kasjay tinapasamak kanyak. Nagdesisyon na karon nga agtrabaho para iti anak ko. Ngam addamay sa abanag akinid daw ko, kadagiti naganak ko. Nanang, tatang, nakasara ka ko na sales girl iti may sa pagtagilakwan iti ili. Mangrugi ako ngagtrabaho inton bigat. Ay kung nasaya at ngarod anak ko. Nagbiit ka mutan ang nakasapol iti trabaho mo anak ko. Alakat say-saya atam ngarod Huwag ngagpaisaw. Wan nanang, tatang, kat agyaman nak iti Diyos. Adala ko kayat ko akid dawon kada kayo. Manya day ka ulayb. Ibagam anak ko. Huwag, no kabaalan milakit di nga ipaay. Apay kit din asaan ngay. Gusto ti inam. Kidawak ko maano mabalin. Ilimod tayo nga anak ko ni baby. Anya? Ha? Olive, amom ka diti ibagbagam. Ilibak mo nga anak mo ni baby? Ngarod Nanang, maawatan dak ko ma. Maawatan? Kasano ko maawatan da ka ulayb? Ibagam man. Ibain mo ta anak mo? Kasta ti panagawat ko iti kayat mo ama pasamak. Pasensya kayong tatang. Ngam talaga mabainak amon dagiti tao. Ama isaak abalasa nga ina. Ay, Nangruna dagiti agbalinto katrabahwak. Sana bali, taitad ko mo ti pagrabangak ka ni baby. oo na yan. Ay, jak amo no ti agtartaray iti panunot mo, Olive. Gamti ka di maasyan iti anak mo. Saan mo ka di apat-patgan ni baby? Olive, awan basol ti anak mo iti naalas anagbanagan ti relasyon nyo iti amana. Sana basol ni baby ti basol ti amana. Amok day tatatang. Ngamkas iti na ibagakon. Diyak pa'y nakasagana amaamon dagiti tao amay saak a disgrasyada. Sapay ko mata maawatan dak, tatang. Nanang. Ay, jaklan inamnam akas di ti ibaga ni Olive, lakay. Kasla jak mamati ti kayat na mapasamak. Oray siyak. Kung nakno naawat nan ti amin anapasamak kan kuana. Kung nakno naaklundan. Ngam saan matgayam. Kayat asawan day ta, nga aging gaita. Panan na pailaang ti inaramid kan kuana day dya lalaki. Kunak no na puna sa amin ng dagijay, kalpasan anaipas ngay na ti anak na. Ay, masya naklakit nga rod ita apo ko ta. May isa nga inosente nga obeng, anairaman ga po iti madi nga aramid ti aman. Tijak matukod a panunutan. Apay pati ni Olive kat kasjayan ti kapanunutan na. Sana bali, tadatamot dito'y lakay.
Datan ti mangiparik na iti apu ko ta, anapatag ka data. Saan ta baybayan? Kat saapay ko ma, tadoan yaman ti agtartaray iti panunot ni Olive. Makaamiris tumutlaang. Good morning. Si Kagayam di baro akadwami dito eh. Uwan sir, siya kayam ni Olive. Syakmat ni Santi. Nada concerns mo? Umay ka lang iti office ko. Saan ka mabuting agdamag? Nada ka na yun na nakayat mo amaamuan may panggap iti trabaho, ha? Yes sir, di kay agdanag. Kat, agyaman akmat ta naawatak dito eh. You deserved it. Wang gayam. Anya nga iti panagkunam kadag iti kakadwam. Kadag iti katrabahoam. Nasayat da ka di matlangan ka? Yes sir, kan tultulungan dak no adadyak among aramidan. Isa maragsakan ak unay. Very good. Kasta talaga dito Olive. Ang titinulong na kita empleyado. Isa di kagbabain. No, kaya't mo tagpatulong kadakwada, ha? Yes sir. Thank you sir. Okay, agsubli ka niti pwestom. Sapay la ko matag-enjoy ka iti panagtrabahom dito eh. Ayan ni baby. Aday ti si Lade. Kapat paturog lang ni nanang mo. Tagpurpurlo ko nga min ikay. Dinan sa maalat iturog na. Kasta ka di tatang? Kumusta mo ti umuna nga aldaw ti trabaho mo, Olive? Nasaya at matatang. Nag-enjoy ak iti trabaho. Kan nasingpat pa iti supervisor mi. Nasaya at nga rin kasta anak ko. Basta say-saya atom ti trabaho. Narigat agberok iti trabaho ita. Naimbaglaan nata nakasarak ka adagos iti nag-applyam kat naawat ka pa adagos. Wan nga rod tatang. Sige nga rod, mapanak pa agpalas. Siya kunti mangisagana iti pangrabyan tayo. Sige nga rod, anak ka. Saan ang magustuhan dagiti dadakkel ko, tikinid daw ko kadakwada, nga ilimod mi nga anak ko ti impas ngay ko, manang Emmy, nang runa kadagiti katrabahwak. Jakman amo manang, tamarik nakmet anapatag kanyak ti anak ko. Ngam talaga ajak maako ang nagbanagak, abalasang nga ina. Nupay kasta, ingkarik iti bagik nga aramidak ti amin, tapno maipaayak itinarimat a masakbayan ti impas ngay ko. Iso nga inggaed ko tinagtrabaho kas sales lady. Di tamotan manang anadlaw ko tinaidumduma at trato kanyak ti supervisor iti pagpapaayak. Olive, 12:00. Lunch break. Awan sir, isimpak lang dagiti display. O may kakit din. Agkuyog ta na mapanmangan. Ha? Ay,
Sige lang, sir. Sumaruno ak tulaangan. O may kakit din ta mga numaladaw kapay. Sana bale, tadamot tin ni Rose. Isupay lang tagyan iti pwestong. Sige nga ron, sir. Olive, agyaman ak tayo naklon mo tayat ko. Katikarik, saan kan to alumdang iti danak? Ay ayatan ka nga minsan ti. Kat namnamaak adinak tulukwan. Saan to apulos, Olive? Katap no mamati kay iti ibagbaga ka na pudnoakan ka. Kaya't ko amam mo dagiti dadakkel mo. Ha? Wan, Olive. Apay, di na kaya tayo amam mo kadakwada? Ah? Ni, apay kit di na saan? Kaya't ko launay Ba't lagayam? Anya pa lang rutur orayon ta. Itulod kayo tun malam ha? Tapno maamamok mo tan dagiti dadakkel mo. Naimbaga malamyo, tata. Kastamot kan kabaraw. Tatang, iso ni Santi, ti supervisor ko, kan kayan ayat ko. Kasta ka de. Nasaya at man ta nakapasyar ka, baraw. Talaga nga ingagarak nga itulod ni Olive, tata. Kayat kayo amam-amo dadakkel na. Ay, nay, agsangsangit ni baby. Nakariing mo't gayaman. Ha? Adamot gayam, baby, Olive. Ha? Uwan. Tagibi ni Nanang. Anak ti kabsat ko nga daiji Manila. Kasta ka di? Sige. Panawan kayo pa'y di tao itain naktulungan ni Nanang yung mga sikaso kan ni baby. Uwan, tatang. Nagsayat mo tanagit idadakkel mo? Isuda pa'y tagtag-tagibi tapo ko da? Uwan. Imbati nga min ti kabsat ko ditoy. Tagtrab-trabaho da iji Manila. Agpadang agtrab-trabaho ijay dagiti dadakkel ni baby? Uwan. Apay ka di? Nasyak siguro. Kayat ko lang nga agresign ta asawa kiti trabaho. Tapno matari pa ito na anaimbag ta anak mi. Amom, kayat ko amin dagiti ubing. Asidagtirig na kadakwada. Ta napadasak di makkel nga awan iti sidong ko ti inak. Di makkel kadalolo kan lolak. Ha? Kasta ka di? Wen, isong amok tirik na tawan inana iti dan nana. Isasi ka, into na danton anak ta. Kaya't ko akanahin nga adda ka iti din nami. Kaya't ko amaamuan ti intero alubong. Ada tati inaken amana, ha? Santi. Amom, marikrik na dagiti ubing nga inabando na dagiti dadakkel da. Ano, dagiti saan na bigbigan dagiti dadakkel da. Kadya kahit na mapasamak to ti kastay tagbali ni anak ta. Ngam, amo ka may sakan to pagwadan nga ina. Amo ka saan mo ama aramid ti kas iti inaramid ti inak kanyak. Diyos ko, kasla makonsensya kitin bagbaga kanyak ni Santi. Ipadpatag ko ti anak mo. Nga mabaina ka maamuan ti sabali ti napasama kanyak. Kasano nga ipudno ka ni Santi ti amin. Kasano nga ipudno ka siyak ti ina ni baby. Kalpasan ana ibagak nga anak ti kabsat ko. Kat binabalaw na pa'y ti ina ni baby. Gapo iti kaawan na iti dan na ti anak na. Maklo
tulunan to nga ta. Naipudok kan kwa na asyak tiinan ni baby. Ngam, jak kabalan no mapukaw ko ni Santi. Tulungan nak Diyos ko. Isuro nak ko maitirumbang nga aramidak. Ulitin man timbagam, Olive? I'm sorry. Naglibakakan ka. Oh, Saan nga anak ti kabsat ko ti maladagay di balay ni? Shakti na ni baby. anya? Naaramid mo ti kasta? Inlibak mo ti bukod mong anak? Ti bukod mo adara ken lasak? Di ka din na konsensya iti inaramid mo? Idinto ta inal daw ang makitkitam ti maladaga nga iliblibak mo? Naaramid ko lang ti kasjay. Gapo tadyak kaya ti maibabain. Gapo'y tinapasama kanya kiti kalabas. Ti panangluko kanyak ti ama ni baby. Kan ti panagbalin ko abalasa nga ina. Kan dyak kaya ta sinaanak. Kalpasan ama amuam ti amin. Panagkunam ka di. Katagtali na edakken ka. Gapo ta impudnom kanyak dayt ha? Managim bubukod ka, Olive. Bagim lang ti pinanunot mo. Arig na ngayon balang mo ti bukod mong anak. Naimbag lang dadadag iti dadakkel mo amang tartaripato iti mismong anak mo. Santi. Nasaysayat pa'y kuma. No ididamo pa'y lang. Impod numon kanyak ti amin. Tamas maawatan ka pa'y. Amom no anya ti nagdalanak. Taawan ti inlibak ko ken ka, Olive. Awan gayam dumam iti inak. Agpada kayo asan na nga among ipatag ti anak na. Apay ngay asaan batan nga umay ni Santi dito'y balay, Olive. Huwag nga agpay sa Olive. Sigod mo't nga umay nakasukunan. Kan itulod na ka dito'y balay kalpasan ti trabaho yaw. Saan mo't itan? Apay anak ko. Nagapa kayo kadi ka ni Santi? Adda ka di yung nagkinaawatan. Nakiwinaswasan kanyak ni Santi. Nanang. Tatang. Anya? Nay, apay ngayon nakiwinaswas kan ka? Anya ti makagapo. Kunak man nagplan-plano kayo nga agkalaysa. Nasingpot mo't ni Santi iti panagkunak. Kasta mo't lati kapaliiwag. Wan nanang. Nasingpot ni Santi. Awan makunak kan kuana. Basol ko. No apay anak iwinaswas kanyak. Apay, Olive. Anya nga men tinapasamak. Kinagura na. Gapo iti panangilibak ko nga anak ko ni baby. Impudnok ngaminan kan kuana ti amin. Tadyak kayat nga dailimlimod ko kan kuana into nagasawa kamin. Ay, anak ko. Nga maawanan ti mama ay ti panangipudnok kan kuana iti amin. Nasaysaya at pa'y kumakano. No impudnok kan kuana idipay. Arig na inabandonak kanon ti bukod ko nga anak. Daitan di bagbagami kan ka ide, Olive. Talaga mo't nga minasaan anain kalintigan nga ilibak mo asikatiinan ni baby. Taure asino ti makatakwat iti dayta. Talaga kagurada ka. Kat, ayan nga rudan ngay ni Santi.
Kalpasan di pa nakiwin naswas na kanyak. Nagresignan iti trabaho na nanang. Ay, Damag kong anda kanon iti Manila. Nagsakit na iti napasamak. Ngamiti na iti agundaway. Aklo na ka siyang tinagbasol. Isa pa kawanan ko, ma. anak ko. Enjak ing gagaro tinaramid ko, nanang. Tatang. Ipatpatag ko ni baby. Ipatpatag ko ti anak ko. Nanang, tatang, agpakada ako makada kayo. Nay, apay Olive, sa dino ti papanam. Panawang man ti anak mo. Di ka kadimasyan ka ni baby, Olive. Ay, Iti day ti agundaway. Pumanawak para iti anak ko, nanang. Tatang, aga brodak. Tapno maisaganak tinasayat masakbayan ti anak ko. Olive. Wan, tatang. Kayat ko akabayatan nga ubing pay. Kan ada kayo apang ibatyak. Manggadak iji balasiw taaw. Tapno maisaganak ti masakbayan na. Kan tapno maipayan kayo mat iti nasaliwanwan apa nagbiag. Ado ti sakripisyo yu kanyak. Kada kami ka ni baby. Iso apanawan mutan. Tapno subadak dagiti kinaimbagyo kada kami. Ay, Ala, adakan ka day ta anak ko. No day ta ti amo mapagsayatam. Aramidam. wan Olive. Di mo pagdanagan ti anak mo. Napigsa kami paimot ni nanang mo. Kabailan mi ataripat to ni baby. Agyaman na kada kayo, tatang. Nanang, talaga nagsaya at kayo ang nag-anak. Agyaman na kunay kada kayo. Kasla akla na buyatan itinalamiis adanom, idi imparupa kanyak ni Santi, adakkel abidot ti panangilibak ko iti anak ko, manang Emmy. Panagriknak idi kat kasla lumnedak iti nagtakderak. Ngamday di tinamin pinsan anang waknit iti nakunlaapan a panunot ko. Ingkadang ko nga rod tinagabroad kat napagasatanak, iso nga adak ita dito'y Malaysia. Kat maragsakanak amang ibaga, anakasarakak itinasaya at trabaho, ken nasisingpat nga amo. Manang mamati ka man wenno saan, nagbabawi akon itinakana dagiti naaramid ko iti kalabas, kang ronaanan ti panangilibak ko iti bukod ko nga anak. Kanayon mo ti panag-video call me kada tatang ken nanang, tapno makitak ti anak ko. Kat uray kaskasano, makunak ang matartarabay ko ti panagdakkel na. To'y pagayam mo, Olive. Olive, pagayam ko, aklunat matkan ka. Kabayatan ti panangidrama mi iti umuna apasat ti surat mo. Nang runa ti parte akinid daw mo ti pannakailimad ti kinapudno nga anak mo ni baby. Nasurunak matkan ka. Di nakmat siguro mababalaw iti kastaan na riknak pagayam ko.
Ngam ket di, kayat ka akablaawan tanasapa na kamiris ka, kabayatan nga awan pay nakam ti anak mo. At dapay gundaway, tapno masulnitam dagiti nagkurangam iti anak mo, ket di mo ko masayangan dayta. Dayawon kamet, taamom atalyawan ti ado a sakripisyo ken rigat ken kadagiti dadakkel mo, karamanen ti sipupuso a panangaywan ken panangtaripato da iti impas ngay mo. Daytoy ti tandaan ang pagayam ko. Maudi ko manday jay a panangilibak mo iti anak mo. Ket inton sumaruno nga adda umarugken ka, rumbang lang ipudnom ken kuana ti amin. Tamamati ak, ano maaklon na asipupuso ti kaaddat anak mo. Sigurado mat ngarod, ana impuswan nga ayat ti sisasagana nga ipaay na para ken ka. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng waris. Kadagiti tugot, iti danal tibiyag. Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana tibiyag.
this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan aglaysa, nga iti agdama kat ada iti Hong Kong. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Daddy Lando, Mami Noble, Aduca family kan Mateo family, from Donna May Aduca ti Barokbok Santa Marcela Apayao, Gutierrez Bautista, Lagmay, Pascual, Galamgam kan Pastor family, di Tamino si Juan Mantakdang San Quintin Pangasinan, from Oliver Gutierrez. Castillo family, especially ni mother ko Nancy Supnad kan father ko Chito Castillo, ti San Agustin Isabela from James Paul Castillo. Bolosan kan Leda family, ti Bulbulala Balawan La Union from William Bolosan. Shout out kada Joan Jernale, Jasmine Rivera, Ryan J. Canta Babatakan, kan Ruby Castillo. Advance happy birthday kada Ador Manangan kan June Villanueva Manangan from Carolina Villanueva Manangan. Pamilya di Tamar Marasang, Batbato Alilem Ilocos Sur, kan advance happy birthday kan ni Nanay Melly di Newtown Santa Maria Ilocos Sur. Shout out kada Bricks, Gia, JR, Rien, Makmak, Papang Nelson kan Mamang Vilma, kan happy birthday kan ni Yeng Yeng from Jenjen. Tibayan family ti Santa Barbara Pangasinan from Priscilla Cabral. Shout out kada Bobby Gutierrez, John Lloyd Labingon, Dayan K. Rolyoda, Dimple Ganuelas kan Juan Acedo. Manang Marilu kan Manong Ronnie Calixtro, SL Oria kan Mami Roning, kan amin akabagyak dita Kabanaetan Mabini Pangasinan from Marites Soria. Family Batangan kan lakay ko ani Hildo Sugitan ti San Juan Quezon Isabela from Juliet Sugitan. Kakadwak dito Yuaperan dito'y San Miguel Bukay Abra nang Runa da Mark Emil alias Cute kan Rexmon alias Kolpong from Allen Sebastian. Minya Villanueva kan Abat family dita Quezon Isabela from Dana Mina. Pamilya Tabag ti Sitio Buratok Gonzaga Cagayan, Inang Melinda kan anak ko ani Clay from Soul Siren ti Macau. Galapir family ti Tanglagan, Kalanasan Apayao, kastamet ti Alitan family ti Barangay Ferdinand Kalanasan Apayao from Tricia Lay Galapir. Tita Esminya Riasonda ti Urdaneta Pangasinan from Raleigh ti Melbourne, Australia. Lakay ko ani J.R. Valera, Jansen, Giselle May, Jonah Claire, Angel kan Dexter from Chel Valera ti Singapore. Udlos family ti Kalaokan Rizal, Kalinga, Shane Beverly Agurin Wangag kan Mother Liway Agurin di Tadagupan Tabok City from Marilu Odlus. Utol ko ani Jonathan Lopez kan belated happy birthday kadagiti anak ko ada Riz Axel kan Joshua Lopez. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Glyza. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ilingad naklaangan manang itinagan aglaysa, kat itiagdama addaak dito'y Hong Kong. May saakmat anaayat amang tartarabay kadagiti maipatpatangatang apadas ti biyag. Kat ti panagdengdengeg mi, tinagbalin aliw-liwami, dito'y balasiw taaw. Adamat padas ko akayat ko nga ibinglay manang, kat sapay ko mata mapilimet a maidrama. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng, iti pagilian tayo a Pilipinas. Hello, Denver. Hello, Glyza. Kumusta ka? Nasaya at mat. Naibag man ta nakaawag ka? Kaya't ko lang nga maamuan, naumdasin to urnong tatap no makapagkalay satan. Panagkunak kat umanay mo tanday toy. Apay, talaga adesidido kan nga agawid amang ikalay sa kanya?
Siyempre mata, tapno makabukol ta mata ni ti pamilyata. Medyo nabayag mat basita na nagururnong ta. Sa panagkunak, umdasen to urnong ta tapno makapagkalay sa ata matan. No isuti ko nam, di agkalay sa nga roden. Agawid kan, tapno pa pagsaritaan tan, ti maipapan iti panagkalay sa ta. O sige, agawid ak nga rodan. Total, malpasan ti kontrata. Iso ang makaawid akon, Glyza. Ala nga ro Denver, orayan ka, agan-anad ka akanayon. Anya, ag-awid ni Denver kunam, anak ka. Wan tatang, do kasta, agkasar kayo nga rodan, apamad a sumangpat. Wan nanang, kasta ti kayat na. Iso nga rodan nag-abroad, tapno makaurnong kami iti pagkasar mi. Ay, nasaya at mat nga rod ano at dan urnong yaw, tapno makasimpa kayo matay. Wan tatang, simple laang mati kayat mi akasar, tapno adamot mabati apang rugyan mi. Apay, saan nga agsubli di bala siw taaw ni Denver? Saan pa'y tatang? Dito iti pangrugyan mi. Jakmot kahit nga agsina kami adagos kalpasan ti kanlay sami. Kasta gayam. Sa bagay, nasingpad ka nagagat ni Denver. Oray sa dino ti ayan niyaw no nagagat kayaw. Saan kayo nga agbisen? Pudnaw ti kunan ni nanang mau. Mala, agawaan nyo nga raw, tapno adan tumutan apo ko may. Alam ni tatang, apo ko adagos ti bagbagana. Ako siyempre Ay, wad mo't anak ko. Tapno maawer mi pa'y dagiti agbalin to nga apo ko may. Naragsak ka kadimat lang ta nagkalay sa atan, Glyza. Wan mata, nabayag nga inuray ta daytoy akanito sana ya. Katagyaman ta nakauray ka. Siyak ti rumbang agyaman, ta nagsakripisyo ka ang nag-abroad tapno makaurnong ta iti pagkasarta. Glyza, Anya ti plano mita? Saan ka pa'y kung mga agsubsubli iti abroad? talaga saan pa eh. Kan may sa, nakasarita kong dagiti kakasinsin ko. Tumulong ak itayan ti taltalunan da. Nasaya at nga rod no kasta. Nalawat ti taltalunon dagiti kakasinsin mo. Talaga akasapulan dati kaduadang agtalon. Wan niya rod. Kat nasayat mo tapno jak mabakante. Saan ka nga tamay kawang agtrabaho manan iti talon? Ni, apay kit din na may kawak nga eh. Sigod mo takas na obrak sakba nagabrudak. Kabaglak ba ita, Glyza? Naggasa ta ka talaga, tanagagat ka na simpat ti asawa. Pasablugan nakman ako nakon. Alakit din, maturog tan. Tamasapa ka mapanitayan dagiti kakasinsin ko inton bigat. Mangrugiyak manen ang makigubal iti taltalon.
Nang rugi mo't gaya man anapan nakitalo ni Denver anak ka. Wan tatang, isumot ti kayat na. Di na kano kayat ti mabakante anabayag. Bilibak at talaga iya asawam. No, sa balilaang. Aginanada pa'y asak ba'y nga agtrabaho damanin. Nang runak at naggapo iti adayaw apagilian. Sa bali nga ni Denver tatang. Kayat na ti agtrabaho adagos. Masayangan ka dagiti aglabas nga aldaw. Sa bagay matkit diya. Ang saan nga tamay kawa kat sa bali ti trabaho na iti naggapuan na apagilian. Dinamag ko daytan tatang. Katawaan nakit din. Ha? Apay ka no ang maikawa, kat sigod mo takas diti trabaho na sakbayan nag-abroad. Ay na, swerte kay tinakiasawa am anak ka. Iso nga aramidam mo ti pagrabengam kas asawa na. Napalalo ti panangidayaw ni tatang iti kinagagat ni Denver manang Emmy. Talagamot ngamin asipod nagamamu kami, kan idinaaddaan kami iti relasyon, talaga ang nagagat kan nasingpetan ni Denver. Kinapudno na, iso ang nag-abroad, tapno makaurnong iti aramatan mi nga agkalaysa. Siyak tinangipatpatuludan na iti sweldo na, aging gaan nakaurnong kami iti inaramat mi ang nagkalaysa manang. Saan matan ang nagsubli iti balasi o tao ni Denver, kat kinay kayat nan tinagsuksukay iti daga. Nakitalon ti kayat ko asawan, banag nga ad-addan anang paragsak kanyak, ta saan kamin nga agin nadayo. Aging nga impas ngay konti na una nga anak mi. Ngam tijak ni namnama, dito'y gayam nga agbaliw ti amin, ta itijak amo arason, nasumok ti asawak ti agbisyo. Pasaray na bartek idin asumangpet, tama isungsong kadagiti kakasinsin na nga aginom, kalpasan ti panagubrada iti talon. Nabartek ka man na asimangpet. Awan pa'y rabi panagawid mo asaan ka nakainom. Sikamot, bakit? Agas lang mo tayo ti banaw gaboy ti nagmalmal matrabaho na ito. Sikakit di Wen, ngam no masansan, makapadakas mo't iti salunat. Madamdama, nagsakit ka iti kanayon na panaginom mo. Na. Saan ka mo takas ta idi? Di ka pa'y pulos tumimtim iti arak. Ngam itamot ten. Kasla sana kompleto ti aldaw mo no saan ka nga aginom. Di ka ka dinagong bakit? Mala na. Kakit agidasaran ta mabisina ka. Aywan, ayan ni baby ngay. Nakaturugan Ala, mapan ka agsukatan. Ta isaganak matan ti pangrabyam.
ti anak ta. Rumigrigat mo't rumigrigat ti panagbiag tayo. Talaga narigatan ti biyag dito Pilipinas. Oray kasano ti pamayak nagtrabaho. Apag pursi tulat ti matmat gadak. Apay nagsapol ka laangan iti sa bali at trabaho. Kasla mapampanunot ko nga ro tag sublimanan ni Dubai. Aga brodak sa manen. Sigurado ka? Uwin Glaysa. Dumakdak kilin tinaw ng anak ta. Impas ngay mumutin ti may kadwa. Umad-adon ti gastos. Iso na sayat no aga brodak manen. Adakan ka day tano iso ti kayat mo. Ada akla ang dito'y anak kasuportakan ka, lakay. At sabot ti desisyon ni Denver nga agsubli ija abroad anak ko. Marigatan kami nga minan nanang. Duan dagiti anak mi. Dumakdakkel ti gastos. Kasanon tulaangan no gad-adal danton. Ay sa bagay, ad-ado ti oportunidad ija abroad. Basta saan kayo anabarayubo makaurnog kayo adagos. Sapay ko mga rod nanang. Tamakasapol iti mayat a pagtrabahuan na ijay. Nagapumutan ijay. Di amunan dar aramiden na. Wan nga rod nanang. Sapay ko matamakapan mo tan adagos. Talaga ngamin amarigatan kamin. Hello, Denver. Kumusta ka ditan? Masaya at may. Aywan gayam, impatulod kong dalawan siyo. Pasensya ka na. Talaga amin abasit lang ti swildok diti pagpapayak. Okay lang lakay. Di ka agdanag. Bastaan na damtabagim tapno saan kang agsakit. Marigatan tan sa makaurno. No kastoy lang ti swildok dito bakit? Adayuak lang arudan kata kayo. Nagpasit pa iti may pagpatulod ko. Apay no ibiro ka nakmat iti trabahok dita, lakay. Anya? Kaya't mo umay dito? Tapnog tinulong ta. Total, may santumot apagilyan ti ayanta. No kasparigan adama sa pulam at trabahok dita. Kasano nga rudan dagit upin? Di mo ida pagdanagan, taadadanan ng kantatang amang taripato kadakwada. Tinapatag, ag tinulong ta amang isagana iti masakbayan da. Sige nga rod. Kitaas nga niya ti maaramidak, Glyza. Sige lakay, tapno makatulong akmatankan ka. Kung mauray ang maisapulan nakiti trabaho nila kay ko iji Dubai. Ay, saan mo siguro akaslaka na anak ko? Aguray ka basit Nakaikadang akong tatang. Agaplayak laangan iji Hong Kong. Nabibiti sumrek a domestic helper. Ang mga no delikado, anak ko. Ang mga no makatumpong kamot iti saan anasaya at nga amaw. Ado, dagitag din na mag-akastakay. Saan mo't siguro, tatang? Makigasang-gasatak para kadagiti anak mi.
Uman na ugot nga ta ni Denbar, iti ta na panunot mo. Masapul at tatang, no kaya't naasumaya at ti panagbiag mi. Masapul nga agtinulong kami, ta saan mo tadakkel ti sweldo na iti pagtrabahuan na. Ay, una yan. Ang umanda ka na kayo dahil sa anak ko. Da kayo pala kumati makaamo kadag iti ubing tatang. Ngam saan kayo unay nga agpampanog ata da sakit yo. Ay, wan. Kundi nakpanunutan. Sakit lang dahil ta. Nalalaing kit dengom siya. Agyaman tatang. Naturodak mo't apumanaw. Taamok adiyon to baybayan dagiti anak mi. Gapo iti panagpursigik manang Emmy na pagasata nak anakaumay dito'y Hong Kong. Aklo nag-anariga ti trabahok dito'y agsipod tadakkel a pamilya ti pagserserbiak. Sumagmamano akad sa aran ti balay a daldalusak. Ultimo dagiti luganda siyak ti mangdaldalos. Saan la aday tamanang at dapay taraken ko nga aso. Ngam uray no kasta, inlimod ko dayto iti pamilya, tadyak kayat amaamwanda, no kasano kariga ti trabahok dito Hong Kong. Uray nagduma apagilyan ti ayan mi iti asawak, awan anyaman na, tati napatag kada kami kat makatrabaho kami. Agtinulong kami para kadagiti anak mi. Ngam kadlaat asimang bay ti may sa apagten, adyak pulos ni namnama. Itaman pa nga umawag ni Nana. Apay nga ta. Ay. Hello, Nanang. Apay nga imawag kayo? Haglay sa anak ko. Saan ka kumabakbaklaan? Apay nga agsangsangit kayo mo to, Nanang. Anya tinapasamak dita? Anak ko, awanan ni tatang mo. Pinanawan na tayon. Ha? Anya ti kayo siya asawan, Nanang? Natayan ni tatang mo, anak ko. Anya? Diyos ko. Apay, Nanang. Anya tinapasamak? Naatake ni tatang mo, anak ko. Nagtagkanto mo ti ulo na. Kung nakasaan nga pambanog, gamdin ang matimpagag. Diyos ko. Una yan tinapasamak ka ni Tatang. Sapay diyak makaawid, Nanang. Diyak pulos makita ni Tatang iti maudi agundaway. Bawata, anak ko. Tanabit ka pa itita. Amo, kasan ka makaawit at agos. Nakamit ka naman ang mo, di makamoy di amin. Pasensya kayo, Nanang. Pasensya kayo na talaga.
akong kontakan, Denver. Pamin ano adaras nga awagan ka, ngam di ka sumungsungbat. Kan apay adi ka mo agipat patulod iti allowance dagiti ubing. Anya ka diti mapaspasamakan ka. Pasensyakan. Talaga kaya't kamuta ka sarita. Naunaan naklaan. Anya ti kayat mo asawan. Atan sa bala ka din nak dito Dubai, Glyza. Anya, ulita man timbagam. Saan ka nga ayatan? Atan sa bala ka din nak dito ay. Isa di mo namnamahan niya supliak paigan ka. Anya ka din di mapaspasamakan ka. Kasano dagiti anak ta. Ora isud ako malang ti pinanunot mo sa bayan nagaramid kay ti kasta. Pasensyakan. Pasensya. Kasta lang kalakanakan ka ti mang talikod iti pamilyam. Kasano dagiti arapapta para ka dagiti anak ta. Isuarag nga dak mo ti Hong Kong agsakripisyo. Tapno makatulong akan ka. Glyza. Isi naman da ita babae. Katlipatag mataginuliban nak para ganda iti anak ta. Saan na mabalin? Napayag kaming nagdandan na dito eh. Diakon mabalin niya sina. Kanimbagak magtandan ka. Saan ka nga ayatan? Iso alipatin nakmagtan. Glyza. Hello? Hello, Denver? Tiyawanan ba na lalaki? Isumit lagaya mo din nagsusungbatan daw awagak. Tagdagaya man sa bali nga aramidan na ijitumay. Ang dagaya man sa bali akadandun nana. Sana mabalin. Awagak tumanan ni Denver. Kat numasapol nagpakaasi akan ko na nga isina ng ti babae na. Kat subyan na kami kadagiti anak ko. Aramidag. Hello, Nanang? Hello, anak ko. Nanang, saan ka di ngay mawawag tita ni Denver? Ay, saan ba't anak ko? Damdamagan to pa dagiti anak yaw. Apay ka no asaanan nga umawawag. Gansaan mo tanggagi patpatulod iti allowance dagiti ubeng. Diakon makontak, Nanang. In black nak pa yan. Talaga pinaypaisunan tinang talikod kada kami kadagiti ubing. Ay, naglukod. Unay mo ni Denver. No kaano anak ko lang dagiti anak yaw sana nasumok tinagbabae. Awanan, Nanang. Talaga ngayon sinanakon. Diakon namnamaan asubyan na kami pa'y kadagiti anak mi. Patip ka rin tirik na anak ko. Panunutom na si anak mo. Di mo sayangan tiluam iti awan ka sa na lalaki. Kasapulan da ka dagiti anak mo. Awan, Nanang. Awanan tinamnamaan. No di ti bagiklangan. Dagiti langan anak ko ti magpatpatibkar kanyak. Ambo ka di na kami baybayan ti Diyos. Agyaman nak Diyos ko. Napunasan ti sa amariklik na. Gapo iti inaramid kada kami ni Denver. Dagiti laangan anak ko tinapatag kanyak. Ambok akabaulak ida nga ipaayan iti nasaya at amasakbayan. Ni, ada mo chat ni Linda. Ti kabatch ko iti high school ak. Isali na kano iti group chat dagiti kabatch mi. Nasayaat mo tap na maliliwaak. Ada pagpalabasak iti oras, tunggal day off ko. Amulat na ni Linda masapol ko ti pagliwliwaan. Bilibak mo't iti day ito agayam ko. Amo na nga minuan niya tinapasarak iti kalabas. Kumusta da nga tamot ng iti palay? Tinasayaat.
Awagak man ket din ni nanang. Hello, Glyza, anak. Hello, nanang. Pasensya kayo na imawagak. Kalaat ngamin analagip kayo. Talaga nga umawag ako akan ka anak ko. Nung naunaan naklaan. Apay nanang, ada ka di masapulyo? Ibagayo laeng. Anak ko, kagap-gapumi di ospital na nagpa-check up ka ni manang mo. Apay, nagan-ano ni manang? Nakaroon ti sakit ni manang mo, anak ko. Anya? Duapay nga itatanakaroon. Santo na duktalan dagiti doktor. Italang nga binarimor dagiti sintomas ti sakit na. Anya ti sakit ni manang nanang? Ada, kanser ni manang mo, anak ko. Kat nagwarasan. Diyos ko, unay mo tunday ti apanubok. Ididamo mo sa itatang. Talpasan na, nagsina kami ka ni Denver. Sa ita, adaman ng sakit ni manang. Anak, Ibagayo kanyak noon niya dagiti kasapulan ni manang nanang. Nakasaganak at tumulong. Aramidan tayo ti amin, tapno matindog pa'y tibiyag na. Agtitinulong tayo nanang. huwag anak ko. Katagyaman nakitikalayo na pa ng suportam ka na kami. Sapay ang may sakan amang isaksakan iti amin. Di kay agdanang nanang, nakalipat ako na. Awanan kanyak ti sakit anariknak iti kalabas. Mga barwanan tayo nanang, kabaalan tayo na ito'y. Ada kaasi ti Diyos. Nanang, adaak. Anak ko, jak namnamaan nga agawid ka. Kinasaritak ti amok nanang. Imbagak ti sitwasyon ni manang, kat pinalubusan dakmat. Ay, agyaman anak ko. Kunak no mapasamak manan ti kasi tinapasamak, idi pimbusay ni tatang mo. Saan mo anak kita ken nakasarita apulos na idi tatang mo? Isungay ka gumaak tinagawid nanang. Kaya't ko mataripato ni manang, uray apagbiit laeng. Kaya't ko nga ipariknaken kwa na, nga datayo akanayon akapamilya na itisibay na. Ay, talaga kasta ti aramidan tayo anak ko. Dala, subrakan, sana dito'y latanri daw ti pagsarsaritaan ta. Agyaman anak ko, takanayon ka nakasuporta ka na kami. Mababain kan ka ni manang mo, tas ikati nakakaam mo amin, agraman ti panagpapaagas na. Aramidak ti amin nanang, aging ka iti kabailak. Katagyaman akmat kada kayo, taada kayo la tamang tartarabay kadagiti anak ko. Dandanin ti panagsublim ija balasiw tao anak ko. Saan ka pa'y anak ka ina na apulos? Tasi ka mo ti mga sasikaso ka ni manang mo. Numabalin la ko mga rod adituyak latan nanang. Ngam saan mo tamabalin? Amuyo mo't nga do pa'y ti arapaap ko para kadagiti anak ko. Basta nyaman ti masapol ni manang. Iyawag yun to adagos kanyak, nanang. Ikarigatak nga ipaay amin. Saan kayo agdanag?
Haglaisaan aak. Kananadan nyo mo ti salon at yun, nanang. Diyak kaya't apatida kayo katagsakit. Day talaangan ti pagkaragsaka kiti panagtrabaho kiti adayo. Ti amok ang nakaradkad kayo amin dito'y Pilipinas. Ninanang mo tumawawag. Apay nga ta. Hello, nanang. Nakaawag kayo, mat. Anak, saan ka kumaamak-maklaat? Ni manang mo. Ha? Apay ni manang nanang. Anya tinapasamak kan ko, ana. Awanan ni manang mo, anak ko. Pimusa yan. Anya? Apay nanang. Saan ka di nga impay tayo mo ti amin? Tapno umimbag ni manang kat umatindog pa'y tibiyag na. Saan na kanon anapangan, anak ko? Nalabit, ngaging galangan, di tatibiyag ni manang mo. Nagsakit matanda ito'y nanang. No kaano anak kasubli ako dito'y. Santo na ba samag ti kastakan ni manang? Anak ko. Maulit man ang tinapasamak hindi pimusay day di tatang. Diyak manan makaawid. Kadyak makita ni manang iti maudi agundaway. Saan ba, Ale? Tanay-pay mo ba ti amin kani manang mo inisibibiyag pa'y anak ko? Umanayon ang mga nagsakan na data. Amo ka maawatan na no saan ka makaawit. Makampo kayo arudan ka ni manang nanang. Talaga kaya't ko kamati agawid. Nagkasubsublik mo't namin dito'y. Ipatulod ko amin ang kasapulan, hindi pa na kayo masayag ni manang nanang. Handa kayon ti makamo dita. Nagsakit man ang Emmy. Naulit tinapasamak idipimusay ti amak. Diyak manan nakita ni manang ko iti naudi agundaway, gaputa kasubsublik laang dito'y trabaho idipimusay.
Kanayon ti panag-video call ko manang, tapno kasla adda akmatlaang di ta Pilipinas, kadagiti panawon ti panagladladingit ti pamilyak. Iti panaglabas ti panawon, ininot anapunas ti saem iti barukong ko, gapo kadagiti ado a panubok a nagdalanak. Ita manang naka-move on akon. Adamot ten inspirasyon ko, kat iso ti kabatch ko, idi agad adalak paylaeng. Iso ti nagpaay aliw-liwak, kabayatan ti panagtrab-trabahok dito'y balasiw taaw. Katnam na maek, anasaya at to ti pagtungpalan ti amin. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Glyza. Pagayam ko Glyza, pudno ang nagkasang tinapasamak ken ka iti kalabas. Ngambilibak ken ka, tanaba elam asinarangat ti amin a panubok. Saan ka anaawanan iti namnama? Inaramid mo kat di nga inspirasyon dagiti nagdalanam a panubok, tapno mapasaya at motibiyag mo ken ti pamilyam. Saludo ak kada kayo nga OFW nga adda dita sa bali a pagilyan nga agsaksakripisyo, uray pay no adu ken agduduma a panubok ti dumteng kada kayo. Pagtalinaadan nyo ti pamati yu iti namarswa, kat namnamain nyo ti nasaya at agasat nga ipaay na kada kayo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Tintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isu